Bari RD block bai khopjak Jangalia kamini 4 number ward bisisa lai thangkha rega samung tangmani rang riya hwnwi Belbari RD block tala rwkha. Tini koktwmani bisingtwi saimankha, tongkosong tongnai lukurokni rangno nokol soi rwi rang tisai chawi tongkha hwnwi. Abono twi tamo sakha khwnanidi kamini lukurok. Chwng tini phaimani karon khe sajra bisingni chwng oro tini phaio. Chwng chini isi o chini secretary chini samung khlaiya. Khlaiyani bagwi chwng onekta jwngjalo kwlai tongo. Amoni bagwi chwng tini block o nangkha khe chwng ma phalai. Bo bahai jwngjalo kwlai? Bo bahai jwngjal wngkha hwnkhe chini regarni rang maya, PDF fund ni hoite chini je development fund phaimani a rang rok chwng kunu a purpose o chwng kunu samung khlai maya wngwi tongo. Aboni bagwi chwngno BDO chwngno kaisa solution rwthwng, chwng abono, abo naiwino chwng tini o block o phai. Acha, rega tangmani hwnkhe norok tangwi paide rang maya na rega samung phaiya ko na tang riya, amo hai da? Tangwi paiwi chwng baksa baksa 18 din kajak, baksa baksa 12 din kajak. Hwnkhe kwrwisa borok chwng obo hai khe tangwi chamani, abo hai rok maya hwnkha hwnkhe chwng je thangnai hwngnai rok bo onekta jwngjalo kwlaio. Hwnkhe bono swngkha hwnkhe chwng bo obo hai khe mamung sai tongo chwngno je manano, manano. Hwnkhe ar pore hwnkhe je obo hai jwngjal wngwi thangkha. Hwnkhe chwng jon sadharono chwng tamo hwnwi chwng jobab rwnai. Hwnkhe chwng bono swngkha bo, bo obo hai hwnwi hwnkhe chini tei kunu lama kwrwi, chwng amo bagwi chwng tini block o ma phaikha. Je nokno to tangwi se rang maya. Norok khe malaikha oroni borok bai. Chwng malaikha. Tamo sa borok? Hwnkhe BDO hwnkha hwnkhe chwng BDO bai bo malaikha, BDO sao pujani age chwngno solution khai rwnai. Hwnkhe chwng haiphano chwng tala rwjak. Chwng jeswk porjonto bo chwngno solution riya, aswk porjonto chwng o tala tai khulukya. Hwnkhe chwng bo sao, BDO sao borok bo kaisa likhito kagoj rwnai. Chwngno jeswk porjonto chwngno likhito riya sak, chwng abono khulukya. Pujan sai swkang je rang rwnani gosio borok. Borok ta pujan sai swkang tabuk rang rwnani kok saka omo hai. Abo hai hwnwi no BDO sao. Pujan sai swkang rang rwbainai. Hwnkhe tini bo block o omo tabuk norok deputation khaijak. Belbari block. Tini omo hai khe nokno borok rang riya, hai khe ba riya no hinwi tongkha, hwnkhe nok tamo tei bo hai yapri sajaknai. Chwng kotoro thanglainai, chwng jodi no o jaga o chini BDO chwng saheb chwngno obo hai khe chwngno to solution to rwkha, chwngno jodi no bo solution rwi maliya, je chwngno pujani age chwngno rang rwi maliya, ba je kono funding chwngno kono develop khlai liya, hwnkhe chwng kotoro thangnai, chwng nangkhe chwng tei kotor choba o chwng nokhanai hinwi chwng uansukha. Tini koitan simi norok o jaga o omo hai khe? Phaimani hwnkhe iko 12, 11:30 ni simi phailaikha o jaga o. Hwnkhe naigena ta tabuk BDO saheb chwngno tamo sa. Tabo kebo phai nokno naipaikha aro je tala. Kebo phaiwi chwngno naiphaiya kho, kebo chwngno tamo khe BDO phaikha thaisingo, BDO phaiwi chwngno naiphaiya. Tamni saka bo? Hwnkhe BDO phaiwi chwngno iko thaisingo sai kwlangkha. Pujani age norok ta uanadi, chwng nokno samani je tangmani a rangno chwng pending khlai riya, chwng rwnai. Development fund hoite bebakno bo rwnai. Hwnkhe to bo tabuk gosikha hwnkhe tamo ta phiyogwi nima kha omo hai da? Abo haino. Acha. Chini solution maya sak porjonto bo chwngno authorize riya sak porjonto chwng abo. Bo hai khe solution bo. Bo kaisa authorize rwnai swiwi bini signature swi. Acha, noni kami hai khe? Chini kami hwnkhe Jangila Para. Koi nong ward? 4 number ward. Nini sinimung? Ang hwnkhe Saidra bisini 4 number ward ni Jangila Para ni member. Bung tamo? Nomita Debbarma. Belai khe. Koidin ni koidin date rwkha? Normal work of Saidra Village Committee shall be resumed before Durga Puja. Mane, chini je normal samung tongmani, abo Durga Puja ni swkang jotono wngnai hinwi si bota assurance rwta. Ha, hwnkhe je agi kwcham je rega rok choli tongmani, abono bo mane continue khainani bagwi bo swikha. Mane chwngno oro likhito rwkha. Hwnkhe chwng obo bai tini chwng omni pore chwng 3ta o to meeting, chwng SDM bai meeting 3ta o achuknai, am pore chwng SDM no saltam para time rwglak, framework saltam rwnai, saltam bisingo jodi bo chwngno taisa je chini agini je samung tongmani ba je rang maya, LI, pump operator, ha, bongni rang maya, ja rega rokni agi je samung tangwi rang maya, PDF fund ni lwai je agi samung choliwi koyekta jaga rang maya tongo, aborok jodi o saltam bising rwya hwnkhe, chwng kaisa tala chwng baidho khe ma khlainai. Aborok khe sudu oro ya, oro chini je Belbari ni je campus tongmani, je block ni campus, even BDO office, chini chamber bo je chwng aphuru lock khainai. Ha, hwnkhe norok ang meeting pai pai norok bai kok salai siwan ta. Bujiskha, 3ta meeting pai norok bai kaisa kok salai sinai. Hwnkhe abo toto bo chwngno kagoj rwkha. Obsubai chwng ma tongnai tei saltam naisiknai chwng, tei saltam framework nai, o sapta kaisa jora rwnai bongno, am pore kwtal jodi khlaimaya hwnkhe, am pore chwng onyo step nalai sinai. Hwnkhe norok raji tongmani ble? Tongo. Thangnai 26 ni simi jeta gotna khnamani eba khe bongni o Saidra bisi ochol obostha wng tongmani. Jeta development ni work rok eba stop wng tongmani. Reason kaisa no, a jagani je in charge, village ni in charge tongnai, bo BDO rokni nokol soi khaiwi rang rok tisao, abo hai rok hinwi chwng sai mankha. Hai hinphano tini oro main phaimani karon khe tabuk bwskangni jeta development ni samung, jate abo smoothly function wngnani bagwi kaisa bini replace khlaiwi khoroksano in charge immediately a jaga appoint khlaidi hinwi borok tini BDO ni thani sapaimani. Chwng oro phai saimankha, kok to rikha BDO, chwng bini khuktwi khnakha Durga Puja ni sai swkang abo kaisa smoothly function wngnai, kaisa appoint khlaiwi, BC ni in charge appoint khlai abo activities wngnai. Kok khai hai se o jaga kwbangma no tongo, 26 ni simi jeta thanai mas 26 ni, that means August ni 26 ni simi. Tini chwng saimano prai 20 days pass wng thangkha. Haiphano tabuk phano abo samung wngya kho. Oboni sai swkang tala rwna swkang chini koyekjon aroni jeta BC bai kwrwngwi samung khlai tongnai rok, jeta development ni samungo yaktharwi samung khlai tongnai rok, borok BC BDO bai malai phaikha barongbar. Omo hai jate dati dati obo jeta samung rok jeta wngwi tongmani abo jate yak kakthung hwnwi. Hai hwnphano aswk jora lai thangmani 20 days jeta stop wng tongmani development work. Haiphano aboni bagwino tini khe baidhyo wngwi bongni BC ni borok ma phailaikha, jotono o jaga tongo chini Khumulwng sub zonal chairman, ang niji Belbari sub zonal chairman, tei oro chini leaders rok tongo. Oro tini chwng saimankha, chwng SDM bai bo kok sakha, SDM chwngno ringjak, tabuk Khumulwng sub zonal chairman no ringjak, ano ringjak, hwnkhe tei koyekjon leader no chwng tini block chairman no, tei chwng 3ta o aro SDM office o chini kaisa important meeting wngnai, o jaga no asa khlaio solution wngnai. Tamoni khe chwng naio village development, chini borokni development, abo hai stop wngwi tongkha khe chwng a jaga siring siring tongwi manya. Tamoni khe chini borokni tabuk kwbangmano joto saimano nok jeta manwi tongmani, o nokni samung humung hindi, regani samung rok hindi, aborok bebakno stop wngwi thanai. Jodi no o village ni kebo in charge tabuk je oro khnamani in charge nana gosia. Tamoni khe last financial years 24-25 ni March mas jora simi se abo jeta update, a jaga cash book update rok nugo. Aboni yagulo khe abo last year 24 ni, 2024 ni March mas jora se update. Hwnkhe nai naidi taklai, tabuk chwng romwi naikha hwnkhe tamo wngkha taklai 2025, tabuk chwng September o yapri ri tongo. Prai romwi naidi abo prai 1 bosor se par wngjak. Hai diba? Hwnkhe aboni bagwino abo tamo khai wngkha. Saboni abo jaga wngkha tamo wngwi tongkha. Abo bisingni kok rokno jate kaham khe khulogwi public ni bwskango phaithok, chwng obo naio. Hwnkhe tini chwng kok salainai, aboni yagulo chwng sai mannai. Jodi no obo hai khe smoothly, in future o eba khe Durga Puja swkang jodi no in charge appoint khlai manya hwnkhe, smooth function wngya hwnkhe, chwng baidhikota, again chwng tala rwnani baidhyo mangnai. Hambai. Acha, taisa swngna muchungmani paithago, je thaichungo nwng sao rang bo thogwi tisa khika hinwi nai. Hinkhe omo wngkha hinkhe o rang tisanai je nwng jobdar kha. Ang rang tisakha, ang omai khlaikha rok hinwi. Obo khwnakha, abo video ni khuktwi chwng saimankha, tamni hinkhe bini bono sao chwngno, bini, tamni sanai nokol signature rwui, bini hai signature solai khaina naiwi bo sak sak signature rwui, bank ni, bank o rang tisa hwnwi video niji sono chwngno sao. Oroni video saka ta na? Oroni video sao. Somiron Roy. Somiron Roy. Oroni video. Acha, omo hai rokni chaya samung khlai tongnai rokni bo hai step rok najaknai? Abo to tabuk authority ni sai mansinai. Chini samung to chwng iko, chwng public rokni bwskango ba chini public rokni chwng hamkrai naio. Khe chwng jodi no hamkrai wngya stop dongmani yagulo se obo kok to saka o phaio. Haiya di ba amchai swkang to huijagwi tongo chwng sai manya. Khe tamni bagwi wngkha abono cherte cherte chwng sai mankha. Video no sai khna rikha. Hwnkhe bwskango tamo authority step nanai abo bongni bepar. Tamo khe chwng khe smoothly function naio, bisio jate clear khe samung khai manthung, corruption free khe samung khai thung, abo haino chwng naio. Omono twino tini SDM bai norok program achuklainai tena? Obono twino kaisa important meeting, obono rwksai. Acha, nini sinimung rwkha kisa. Ang khe Belbari sub zonal chairman, ang mung khe Santanu Debbarma. Belai khe hambai.